Nifuje gukora akantu ko kunguruza abantu. Nico gituma nabahaye iyi design canke iyi nyubako mubona ifise, kubera ko ikibazo navuze ni ikibazo cyo kwiyunguruza uno munsi giteye ikibazo. Murabona imirongo hariya ku mabisi. Rero nkavuga nti hamwe tworonka akantu gashobora kunguruza abantu mugabo hatarinze gukoreshwa igitoro, vyoba ari ibintu vyiza cyane kandi vyofasha abenegihugu, vyofasha n'igihugu, kugira ngo n'aya amafaranga yo hanze akoreshwa mu kugenda kurangura igitoro hanze yogabanuka igihe nk'ubu buntu bwoba bwinshi bukagwizwa. Hanyuma rero iyi design canke iyi forme nayihaye yariyo mu ntumbero yo kugira ngo ushobore gutwara abantu nkumbure n'ibintu, kugira ngo kwiyunguruza hakoreshejwe ubundi buryo bwacu bishoboke. Biravana na capacité ya batterie washizemo. Uko ushiramo capacité ya batterie nini, niko ushobora kuyigendesha umwanya munini. Ni ukuvuga nk'iyi irashobora kugenda ibirometero 100 kuri charge imwe. Hanyuma twebwe akabijya tuzoca twongerako nuko tuzoshirako panneau solaire hejuru, kugira ngo iriko iragenda ishobore gumushiramwo umuriro uvuye ku mishwarara y'izuba. Ubushakashatsi bwaraheze. Ubu turi ku rugero rwo kugwiza zibe nyinshi. Ubushakashatsi bwaraheze, murabona iragenda. Hasigaye gufinaliza utuntu tumwe tumwe nk'iyo panneau solaire tuzayishirako hejuru, nayo izoba ishobora kongereza urugendo.